So he said, did you choose a certain way of practice, a certain ธรรมะนี่จะโตแต่ไม่มี ธรรมะนี่เป็นอย่างอื่นไม่มีครับมีแต่ต้องปฏิบัติ เป็นอย่างอื่นไหม ใช่ครับต่อแต่ไม่มี ต่อแต่ไม่ ต่อแต่ไม่มีก็คือไม่ต้องอย่างอื่นแล้วก็โฟกัสที่ปฏิบัติเลย ธรรมะจะสมมุติว่าหายใจเข้าหายใจออกได้มาแล้วเดี๋ยวเวลานี้สมมติว่าพุทโธไม่ถูกพุทโธได้มาแล้วหายใจออกหายใจก็ออกไม่ถูก ธรรมะได้มาแล้วเนี่ยถ้าคุณสอนหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยแล้วไปบริกรรมพุทโธอีกไม่ถูกแต่ถ้าได้บริกรรมพุทโธแล้วเนี่ยไปเอาหายใจเข้าหายใจออกก็ไม่ถูกเอาอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งต้องทำเลือกเอาอย่างหนึ่ง He's saying to commit to one kind of method of meditation, one way of practice. He said the Buddha already laid out his path. The Buddha gave his teachings. Now you just have to follow it. Have to practice along the path and to follow. ธรรมะต้องมีสมาธิ ธรรมะต้องมีสมาธิ ต้องมีสมาธิ You have to develop to see the Dhamma, to ไม่ practice. มีสมาธิธรรมะไม่ได้ ไม่มีสมาธิไม่ได้ธรรมะ He said you need to develop samadhi. If you don't have samadhi, then it's hard to see the Dhamma, ส practice มาธิไม่ Dhamma. มีก็ปัญญาไม่มา If you don't have any samadhi, then wisdom won't follow. And he also said just before, in terms of following a teacher's method, he said if a teacher, for instance, if the teacher says Buddha, and then you go and do Anapanasati, or the teacher says Anapanasati, and you go and do Buddha, he said that's not good. อย่างใดอย่างหนึ่งพอ He said that one way of meditation is enough. หลายอย่างเหมือนกันอาหารหลายอย่างตัวเดียวอันไหนดีเอาว่าอย่างนั้นแหละจริงๆก็ดีจังนะ มันกับอาหารนี่แหละครับเราอันนู้นก็มีอันนี้ก็มีอะไรพูดมันไปอย่างนั้นแหละอันไหนนี้ก็จริงๆก็มีแค่อย่างเดียว Objects, different ways of meditating. They're like food. It's like all food is good, but it's like if you're at this kind of, I mean, I'm a love. ธรรมะมีหลายอย่างตัวว้าว ธรรมะถ้ามีหลายอย่างนี่วุ่นวาย He said, it's like food. If you've kind of got too much variety and like a bit of this and a bit of that, and should I go for this or should I go for that? มันเหมือนกับอาหาร It's like food, similar to food. You get kind of confused or spoiled for choice, that kind of ธรร thing. มะอย่างเดียวพอ ธรรมะเอาอย่างเดียวพอ In the Dhamma, you just choose one way and then you follow it. อาจารย์เรียนดีแล้วอาจารย์ได้แล้วจำไปปฏิบัติ อาจารย์ก็เลือกดีๆถ้าเลือกดีๆได้แล้วก็ปฏิบัติตามเลย Choose your teacher well, and then once you're kind of commit to that, then his way of instruction or his method. อย่างบ่อยไม่ได้ บ่อยไม่ได้ อาจารย์เปลี่ยนมันบ่อย Oh, he said it's not good to frequently change teachers, to keep going from one to the other. That's what he's discouraging. How do we commit and choose a teacher? แล้วการที่เราจะเลือกแล้วก็อุทิศตัวเลือกวิธีเลือกยังไงครับเรารู้ได้ยังไงว่าอาจารย์นี้เป็นอาจารย์ของเราเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอาจารย์ รู้ได้ยังไงเดี๋ยวเรานับดูเองสิเรานับดูก็จะเป็นอาจารย์เลยไม่นับดูก็ไม่ใช่เป็นอาจารย์ อยู่ที่เรานับถือถ้าเรานับถือก็ถือว่าเราเชื่อใจว่าคนนี้สอนเราได้ก็องค์นั้นก็เป็นอาจารย์ He said you know for yourself, do you have high regard for that teacher? Do you respect them? You got to know this for yourself. Yeah. And if you don't, well, that means it's not your teacher. นับดูสมาธิจะพอมาโลจะตรงไปก็เราชอบ นับถือก็คือหมายความว่าอย่างเช่นที่ท่านสอนมาเนี่ยแล้วเราปฏิบัติตามไปแล้วเรารู้สึกดีรู้สึกโอเคนั่นแหละ
I said the other thing is once you've committed and you start putting that teacher's way into practice, you get good results from it. You feel it's good, feels right, and you've got some results coming. That's also a sign that you should, that's good choice. You chose well. Ajahn, I have a question about the Buddha meditation. So, do we can we use that just as and whenever, or is there like a particular use for the Buddha meditation to settle our mind, or is it to like how does Luang Por use the Buddha meditation? ถ้าถามเรื่องการ อันนี้ต้องตั้งใจปฏิบัติ ตั้งใจ ไม่ตั้งใจปฏิบัติ ตั้ ก็ งใจ มัน ทำ ไม่ อยู่ มีประโยชน์ ถ้าไม่ตั้งใจทำก็ไม่รู้ไม่มีประโยชน์ said you have วัน to นี้นั่งเวลานี้นั่งภาวนาอีวันเดียวก็สามีก็คุยกันอีวันเดียวก็ครอบครัวก็คุยกันแต่นี่ไม่ได้นั่งภาวนาจะนั่งภาวนาไป ต้องต่อเนื่องอย่างวันนี้ภาวนาวันพรุ่งนี้ไปทำอย่างอื่นไปคุยกับสามีไปคุยกับเพื่อนไปคุยกับใครเงี้ยมันไม่ได้ต่อเนื่องมันก็เราก็ไม่รู้ He said you really to meditate successfully you have to do it, you have to commit to doing it. It's like today, okay, you meditate today, but then นั่ง tomorrow ภาวนาจะเวลาเดียวไม่ได้ต้องระวัง นั่งภาวนาเวลาเดียวไม่ได้ต้อง Okay, so to really meditate, you have to keep doing it. Like you have to commit. Like today, meditate for one day or meditate for one session. You go off and chat with your friends, do this and do that. Then you come back and do a little bit more. Then you get distracted. He said you got to kind of the word entire Taunggyi means to kind of be เดี๋ยวนี้ determined. สภาพเดี๋ยวนี้เดี๋ยวทำยาเองไม่ได้ เดี๋ยวซักผ้าเดี๋ยวก็ทำอย่างอื่นไม่ได้ Kind of just like stop, start, get distracted, do a little bit more, get. นั่งภาวนาจะนั่งภาวนาไป He said when you sit, you sit. นั่งภาวนาไม่ใช่เล่น You don't just mess around. ไม่ใช่ของเล่น Meditation isn't just like a kind of a play. You're just playing around. Like you can't do it. If you do it like that, it won't go very far. นั่งภาวนาจะเวลาที่นาทีก็พอแล้วไม่ใช่ นั่งภาวนาไม่ใช่แค่10 นาทีก็พอ Like 10 ที่นา minutes. ทีเขาสมาธิอยู่ที่ไหน 10 นาทีสมาธิมาจากไหน So where will the samadhi come when you just sit for 10 minutes? 10 minutes sit and then ส that's มา it. ธิไม่มีก็ปัญญาไม่มา สมาธิก็ไม่มีปัญญาก็ไม่มา And if the samadhi is not there, then insight can't arise. ว่าอาจารย์ว่าได้จะตามสบายของเรา บางอาจารย์ที่ไปปฏิบัติที่บอกว่าได้ทำแล้วได้อย่างเงี้ยแต่มันจริงๆแล้วมันเป็นแค่ความสบายของเราเฉยมันไม่ได้แท้ๆสมาธิ แค่ความสบายเฉยเขารู้สึกว่าเราได้ทำสมาธิแล้วเราสบายใจ Okay. แต่ไม่ใช่แบบสมาธิจริงๆไม่ได้ Okay. ให้สบายใจเรา แค่สบายใจเราเฉยๆแค่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเรา ไม่ได้ รู้สึกดี นั่งภาวนาต้องทำตลอด ต้องทำตลอด You have to do it continuously. Sometimes at some places with some teachers, you might do a little bit of practice, and it's like, yeah, I feel kind of nice because I did a bit of meditation, or I feel a little bit of calm, a little bit of peace. He said, but that's just kind of a feeling of ease. Real, like you want to get real results, and it has to be continuous. ว่าอาจารย์ว่าง่ายไป บางอาจารย์ก็พูดง่ายไป He said sometimes it's too easy. Some teachers they make it ตาม too ใจ easy. เรา They just follow your own, follow like your. ตามใจเราไม่ได้ He said, นั่งภาวนาจะตามน้ำเท นั่งภาวนานี่ตามใจเราไม่ได้ต้องนั่งจริง เล่นไม่ได้ ๆเล่นๆไม่ได้ อ
in the practice, some places, some teachers, they kind of just like just leave it up to you, whatever you want to do. But he's saying that really you have to like commit, like do it in a way where it's like you're practicing continuously. 5 นาทีว่า5 นาทีลองชำนาญแล้วได้เราไม่ชำนาญไม่ได้ สำหรับ5 นาทีนี่จริงๆสำหรับคนที่ชำนาญแล้วมันได้แต่สำหรับคนที่ไม่ชำนาญนี่ไม่ได้ So like 5 minutes, to say for someone who's very skilled in meditation, they could just sit for 5 minutes and their meditation's already going well. But if you're not there, you can't just sit for 5 minutes and think, okay, my work is done for today. Or น้ำภาวนาได้ขนาดนี้ง่ายขนาดนี้หรือพระพุทธเจ้าว่าไม่ทำแล้ว ท่านนั่งภาวนาได้ง่ายขนาดนี้พระพุทธเจ้าก็คงไม่ต้องทำแล้ว ไม่ต้องทำแล้ว ไม่ต้องทำ พระเจ้าทำแล้วพระเจ้าทำปฏิบัติแล้ว พระพุทธเจ้าก็ยังปฏิบัติ if the practice was this easy, if the practice was just like sitting a little bit for 5 minutes or 10 minutes or whatever, then you get up and walk away, the Buddha wouldn't have to practice the way he did. He would have been able to get to enlightenment very easily. แค่อาจารย์ว่าลูกศิษย์มีก็พอบ างอาจารย์ก็เรียกว่าแค่มีลูกศิษย์ก็พอ He said some teachers, some ajahns, they'll think, I've got students, that's good enough. I've got followers, that's good enough. เขานี่ใบก็แค่นี้เองเขาหน้าใบก็แค่นี้เองไม่เจริญไม่ดู ครั้งนี้มาก็ทำแค่นี้เองครั้งหน้ามาก็ทำแค่นี้เองคราวต่อไปก็ไม่เจริญเติบโตในสมาธิ So if it becomes a habit to just do a little bit, and then it becomes a habit the next time you go to a temple, you just do a little bit, and it becomes a habit, and the samadhi doesn't develop, the meditation doesn't actually develop. กินข้าวทุกวันนั่งภาวนาทุกวัน กินข้าวทุกวันนั่งภาวนาทุกวันกินข้าวทุกวัน Oh, he said it's like eating food. You eat every day, so you meditate every day. Same sort of thing. กินข้าววันเดียวก็อยู่ได้ไหม กิ He นข้าว said, แค่ครั้งวันเดียวอยู่ได้ไหม can you survive on just eating a meal for one day, and then don't ever eat again? นั่นนี่แหละ So Ajahn, just then between meditation sits, then should we make it a point to maintain mindfulness is just in our daily activities until the next sit, or do you know what I mean? Like นั่งสมาธิระวังในที่ระวังที่เรานั่งสมาธิก็ลุกไปทำอย่างอื่นต้องรักษาสติตลอดนะครับ ถ้าเราจะรู้สิน้ำภาวนาสิจะอย่างเองก็อย่างเองดี นั่งภาวนาก็ต้องรักษาตลอดนั่งภาวนาก็คือนั่งภาวนา น้ำภาวนาบ้างทานยาเองทานบ้างไม่ได้ ไม่ได้ครับนั่งภาวนาแล้วก็อย่างอื่นทำบ้างไม่ได้ สมาธิไม่มีอยู่แล้ว สมาธิมันไม่เกิด He just said like when you meditate, don't get up and do other things. Don't get up and get distracted. อาจารย์รู้สิมีก็พอจะได้แต่ว่าจริงๆไม่ได้ ถ้าเป็นแบบอาจารย์ที่แบบว่าต้องการแค่ลูกศิษย์ก็ได้ทำอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าถ้าจริงๆก็ไม่ รู้สึกว่ามันมีประโยชน์อาจารย์ก็ไม่มีประโยชน์ ทำอย่างนั้นลูกศิษย์จะไม่ได้ประโยชน์ He อาจาร said, ย์ก็ไม่ได้ประโยชน์ he said if it's the kind of teacher who kind of they just think they're content just to have students. It's like I've got students, that's good enough. He said you can do that, but it's not very beneficial to the teacher, to the student. He wants to really practice. And you have to keep maintaining your meditation. Yeah, like the อา really จารย์ทำใจรู้สึก อาจารย์ทำใจลูกศิษย์ He said if the teacher just follows like kind of รู้สึกมีก็พอ he said just lets the kind of students do whatever they want or follows their desires or their preferences. น้ำภาวนาแต่อย่างเดียวพอ ภาวนาคือแบบว่าโฟกัสภาวนาอย่างเดียวพอ
นั่งภาวนาก็คือแบบภาวนาอย่างเดียวเลยภาวนา So he's just saying to meditate, to really sit meditate. When you sit meditation, to really do it properly. Yeah, to commit. When you sit, you stay sitting. You don't get let yourself get up and get distracted. อย่างนี้จริง อย่างนี้คือจริง This is really how it is. ๆสัพพาอยู่สัพพาอยู่ ๆซักผ้าอย่างซัก สัพ ผ้า พาอยู่สัพพาอยู่กำลังสัพพาอยู่ย้ายไปทางเป็นยังไง อย่างเช่นเรากำลังซักผ้าอยู่แล้วเราลุกไปทำอย่างอื่นเนี่ยเราจะรู้สึกยังไง Okay. He said just if you're say doing a load of washing, and you just stop, do a little bit, and then just stop and then go away. How you feel about that? โบราณนี่นั่งภาวนาและสัพพะเหมือนกันเราจะเล่นในร่างกายของเรามาดีอะไรแต่ละออกไป ไม่มีอย่างเช่นที่เราซักผ้าอยู่แล้วเราออกไปเนี่ยมันก็กับการภาวนาเนี่ยก็เหมือนกันแบบเราลุกออกไปทำอย่างอื่นเนี่ยร่างกายเรามันก็เปลี่ยนแปลงไปอีกอย่างแบบมันรู้สึกคนละอย่างอะเพราะมันคนละงาน ร่างกายเรา ก็คือว่าเรา ถ่ายเรียบร้อย ใช่ครับไม่ได้โฟกัสที่การซักผ้าแล้ว บางคนว่ามาอาจารย์ว่าอันนั้นภาวนา5 นาทีอีก5 นาทีย้ายเลยนะไม่ได้ บางอาจารย์ก็ว่ายัง สมาธิไม่ต่อเนื่อง สมาธิไม่ต่อเนื่องนะท่านลงไปทำอย่างอื่นสมาธิไม่ต่อเนื่อง ท่านบอกว่าอาจารย์บางอ่อน5 นาทีแล้วก็ไปทำอย่างอื่น5 นาที ใช่อย่างนี้ไม่ได้สมาธิไม่ได้ He said some teachers they teach a method where you do 5 minutes sitting and you 5 minutes doing something else and then 5 minutes something else and he said that's not the way. He said it's like washing clothes. 5 นาทีตัวสมมติว่ารู้สึกมีก็พอ He said some ajahns are happy just like 5 minutes meditation but they still feel kind of content or ไม่ satisfied. ได้ I've got นั่ง students ภาวนาตัวสมมติว่ายันดันว่าชั่วโมง2 ชั่วโมง อย่างต่ำชั่วโมง2 ชั่วโมง นั่งก็สมาธิดีอยู่ สมาธิก็ดีอยู่ ไม่นั่งก็สมาธิไม่ดีสมาธิไม่ดีก็ปัญญาไม่มา สมาธิไม่ดีก็ปัญญาไม่มา He said at least 1 to 2 hours would be a good time stretch to sit meditation for. And if you do that, the samadhi will start to come. ตามใจรู้สึกเหรอตามใจเดาพระพุทธเจ้าสั่งสอนเหรอเดาคิดตามใจรู้สึกอะอีอันเดียว คือตามใจพระพุทธเจ้าสั่งสอนเราต้องคิดดูเอา So he said it's like a teacher should think, am I doing things like the way the Buddha taught, or am I doing what my students want? Which way are they following? The heart of the student or the way of the ตามใจ Buddha? รู้สึกก็มันเดาทานแล้วเดินหน้า5 นาทีก็พอ ตามไปลูกศิษย์ก็คือ5 นาทีก็พอไม่ต้องทำนะ He said like the kind of ajahn that will just let their students go along with their desire, will just ask them to sit for like 5 minutes. นั่งภาวนาจะได้เต้านางก็สมาธิได้สมาธิไม่ได้ปัญญาไม่มา นั่งภาวนาต้องนานจะได้สมาธิได้ปัญญาเข้ามา So to get to develop samadhi, you need to sit. If you don't sit, then samadhi doesn't come, then the wisdom can't come, the insight can't come. อ่านหนังสือก็พันเทคนละอย่าง อ่านหนังสือฟังเทศคนละอย่าง And อ่าน he's, หนังสืออีประสบการณ์อย่างเดียวพันเทอีประสบการณ์อย่างเดียวหน้าภาวนาอีประสบการณ์อย่างเดียวหน้าภาวนาได้ด้วยตัวเอง อ่านหนังสือก็อย่างหนึ่งฟังเทศก็อย่างหนึ่งอ่านหนังสือได้ประสบการณ์อีกอย่างฟังเท วิ ศ ธีแค่นี้ ได้ประสบการณ์อีกอย่างนั่งภาวนาได้ประสบการณ์อีกอย่างแต่ภาวนานี้ได้กับตัวเราเอง he said reading books, the experience of reading a book is one type of experience. The experience of listening to a Dhamma talk is another type of experience.
or you get something different from it. And the meditating is another type of experience. But when you the distinction distinguishes meditation is that you get the experience in yourself. It becomes a personal experience. ว่าไงไม่ได้ ว่าง่ายๆไม่ได้ น้าเบานะว่าไงไม่ได้ต้องท ว่าง่ายๆไม่ได้การภาวนาต้องทำ ำ ต้อง โอ้ ทำ วัน จริง นี้ไม่ได้ ๆพูดไปอย่างนั้นไม่ได้ ก็คือว่าพูดว่าภาวนาเฉยๆแต่ว่าต้องทำจริงๆด้วย Okay. You're saying that, what you could call meditation, very minuscule effort, like sitting for 5-10 minutes or something. You can 5 call นาทีก็นาน10 นาทีคุยกันไม่ได้ 5 นาที 10 นาทีแล้วก็ไปคุยกันอีกมันก็ไม่ได้ He said just sitting meditation for 5 or 10 minutes, then like going off and having a chat with someone, that's not the way to really progress in meditation. แต่ระหว่างทางอยู่เดียวสมาธิไม่ได้ปัญญาไม่มา ตลอดวันถ้าไม่ทำก็สมาธิไม่ได้กับปัญญาไม่มา ใจไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปโน่น ใจเราจะไปนี่ไปนั่นไปนู่นใจเราออกนอกไม่ And the heart, ไม่อยู่กับ because ตัว when you don't do it consistently and steadily, then the heart, is just going out, the mind is going out. You just keep getting distracted. หน้าเบานะไม่ใช่ธรรมดา นั่งภาวนาไม่ใช่ธรรมดา He said ต you อนนี้ can't. วันนี้ต้องลงกันก่อนต้องลงกันแล้วนะไม่ต้องลงก็ไม่ต้องนะ อย่างเป็นคู่สามีภรรยาอย่างต้องคุยกันก่อนว่าอย่างถ้าจะทำก็คือไม่ต้องยุ่งวุ่นวายอะไรพอทำแล้วก็นั่งภาวนาเลย He's talking about meditating in a way where you commit to it for that time or that day. He said, like, say for a husband and wife, if you're practicing together, you have to agree, okay, we're really going to practice ไม่ it. ต้องลงกันก็สามีก็รออยู่ภรรยาก็รออยู่สามี ถ้าไม่เคลียร์ปัญหาอยู่ภายนอกก็คือสามีก็ ภรรยารออยู่ว่ากิเลส แต่เราก็ หน้าเบานะตัดกิเลส มันก็ไม่ตัดกิเลสออกไปก็คือว่าไม่เคลียร์ใจก่อนใจไม่สบายก่อนเริ่มนั่ง ต้องคุยกันว่าวันนี้เราจะปฏิบัติกันอย่าไปคุยอย่าไปยุ่งนะ ใช่ Okay, he said for husbands and wives who are practicing together, he said what you got to do is like consult first. Okay, today we're going to practice. We're not going to talk to each other. Work it out first. The conditions of how you're going to practice. We're not going to distract each other. Go and talk to each other and work it out first, and then you really do your practice. ต้องลงกันก่อน Talk long is like come to an arrangement, an agreement. 3 โมงน้ำภาวนา3 โมงน้ำภาวนา4 โมงน้ำภาวนา4 โมงน้ำภาวนา2 โมงน้ำภาวนา2 โมงน้ำภาวนาต้องลงกันแล้วทาง ตกลงก่อน3 โมง 4 โมงหรือว่าบ่าย 2 โมงที่นั่งภาวนาก็ก่อนที่จะทำก็คือเคลียร์ก่อนให้เรียบร้อยแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเราก็ภาวนาเลย So, if you're coming, when you talk about it, how you're going to spend it, you're going to do your practice, to say like, we won't talk until 4 p.m. or we'll meditate until 2 p.m. And, you will come to an agreement and it's clear and then proceed. อย่างนั้นว่าสามีน้ำภาวนาอยู่ภรรยาอกุศล He said, okay, if you don't do that, if you don't have that mutual understanding, come to that agreement, one of you just say, the husband wants to meditate, and the wife will be, her mind will become unwholesome. In other words, it's like, she's unhappy, upset with it, because there isn't that mutual understanding. Meditation is not an ordinary thing. Really doing it is not a... ต้องลงกันเสร็จแล้วก่อนนะสามีภรรยาแล้วคนเดียวก็มาตกลง
ถ้าเป็นสามีภรรยากันก็คือคุยกันให้เรียบร้อยก่อนแต่ถ้าอยู่คนเดียวก็ไม่ต้องตกลง Yeah, ตกลงกับตัวเอง if it's someone who's living by themselves, they don't have to come to an agreement or an arrangement with. They don't have to inform anyone. They just make an arrangement with themselves. But if it's husband and wife, you got to communicate about how you're going to practice. Come to an agreement to make it clear, so it doesn't give rise to misunderstanding or actually stir up the defilements in the other person. Yes. Thank you, Luang Por. Thank you. Okay, ว่าอะไร come time. ข้างต่างก็ว่าทานอะไร What's your What question? ma? What's your question? I just want to ask, what is the priority in like it's acts of merit like dana or practice of studying sutta? Like in what sort of priority should we do? พูดถึงระดับความสำคัญในปฏิบัติของเขาก็ควรจะเน้นให้ทานหรือเน้นการเรียนปฏิปิฎกหรือเน้นการภาวนาคือระดับความสำคัญอะไรที่สำคัญที่สุดตอนนี้ อาจารย์ไม่มีไม่ได้ อ๋อ อาจารย์เรามี อาจารย์ไม่มีไม่ได้ต้องหาอาจารย์ก่อน นานดูแค่ไหนก็แค่นั้นน่ะนานดูว่าเราไม่ได้รู้หมดหรอก หนังสือเราไม่ได้รู้จริงๆนะต้องหาคนแนะนำด้วย He said a teacher is invaluable. Just going by books is not good enough. อ่านหนังสืออย่างเดียวไม่ได้ นานดูนานดูทานได้แต่ว่าเรานานดูอ่านได้ไหมอ่านทุกดอก อ่านหนังสืออะทำได้แต่ถามว่าเราอ่านไปแล้วเนี่ยเราเข้าใจไหม He said, books, you can read books, but will you understand what the book is saying? Really understand? That's the problem. พูดถึงคือเขาถามว่าคุณที่จะเน้นการให้ทานหรือเน้นการเรียนศึกษาหรือเน้น แล้ว การ นานดูนี่เพศเนี่ยหรอ ถ้าอ่านแต่หนังสือนี่ไป เห็น ผิด แน่ แน่ น น อ อน นมันไม่ถูก Okay, he said if you just read books, go on books without a living actual teacher, then it'll go wrong. It'll go the wrong way. ไม่มีดีไม่มีอาจารย์ก็นั่งเพศก็เก่งไม่ได้ I said if you don't have a teacher, when something comes up in your practice, there's a problem, you do it, make a mistake, it's very difficult to solve the problem, to correct the problem without a teacher. What about dana, like acts of merit? Is that a big priority as well? แล้วเขาถามการให้ทานทำบุญสำคัญไหมครับ ถ้ามัวมันจะอยู่ตัวเวลาได้มันดีมันมีอาจารย์ไม่เป็นไรทำบุญได้ ทำบุญนะไม่เกี่ยวนะว่าอะไรทำบุญ ถ้ามัวเรามีเจตนาอยู่แล้ว เรามีเจตนาอยู่แล้ว ไม่มีอาจารย์ก็ไม่เป็นไรแต่ภาวนาไม่ใช่ He said when it comes to dana, he said it doesn't, you've already got the good intention to give, to be generous, no problem there. But when it comes to practice, to meditation or to interpreting teachings, you need the guidance of a teacher. But with dana, yeah, that one's no problem there. You do dana easily. Thank you. Okay, he said good luck to everyone. Thank you. Wishes everyone good fortune, good luck.